Crystal, where are you going? Hi, bye. Mamulit ka? Mamulit. Where are you going? Kuya. Hi, Kuya. Crystal. Terus kaya? Yay. Pilitan ako matuyo. Unja. What a beautiful plant. Isn't it? Beautiful plant. Putloa ang buwak sa orchid. Crystal, no, no, no. Don't sit. It's dirty. Hama kau day. Kato kau. Ali na ali. Tali paps. Ali na. Ay. Buwak kuya. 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 Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Oh. Wow. Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss na. Tigun. Muling bataan. Kaupa. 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 Where are you going, baby? No. Come here, baby. Alabe. Where are you going, baby? Yay. You can walk already. Ay. Ah. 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 Ah